Chānsam makuda chiko tuizā khanili hithāda kapisanghaidalei. Khangarongmina pangshap kasing tharan mibing mathāna. Kha makhayāmina khamung tharan mibing ringngai. Kaphā mibingna thānakha yurla, ramla, society la ringphai. Kha makakashunga mina kathān atam tharan hili society hi ithumla manglāla shimānai. Kathāna hi matailāk eina kachama tuingashitliya yaokahomali pāndammei. Yaokahoma hi Old Testament liya awungabingli chungmeida kahāngnei. Awungana maphāthukha yur shimānhaowei. Awungana phākha yur mathānei. Ezekielna awui atamli rākaphong tui hi aruila ithumwui vang zatnapailāk kaji tuinei. Ana kaphong atam tharan chili Judahwui awunga kathum acham maphāthuiya, makashungthuiya, yaruili mayangmithuiya. Jehoiakim, Jehoiachin, kala Zedekiah. Varivarali mashurzathu. Chi hailāk hailaga, Varivarali mashurzatla yaruili leishiakha, yurla mashimānmara, kha yaruilila maleishithu. Chithāhaokida Nebuchadnezzarna rai rātālaga, Judahwui mi katongali Babylonli khuivāhaowa. Atam hitharan hiliya Israel hi shimānhaisai. Solomonwui thili Israel hi khani sāda kaikahaina, Israel, Judah. Ina Judah pava ngaleipa chiya shimānhaisai, Judah hi leikasāna. Judahwui awunga kathum hina acham mamathāthukida Babylonna rālaga, rai rātālaga athumli khuithuihaowa. Awungabing hina, chili leikasā awunga kathumbing hina, mipali pangshap miki kaji maningla kha athumpana pangshap chi khuithuihaowa. Mipali raingasaksa kajipa chi maningla kha mibingli kazā ngasakhaowa. Mibingli kaphā lungli shongfali thanzat kaji maningla athumna thānnguihaowa. Shimānkahai mibing chili phākhuisa kaji maningla kha athumna shimānkahaibing chili makaphā shongfa shong zatthuingasakhaowa. Athum khalatta shaimangkahai. Yurwui lan pheisā chi athum khalattawui khaoli sangkahai. Athum khalatta shāngsang khangasak hi rākahaina. Chiwui vang eina, Varivarawui bichar tālaga Judah chi shimānhaowa. Ithumwui atamlila chi papama, ithumwui kathānabing mamashungakha yur shimānra, church shimānra, society shimānra, shimkhurla shimānra. Kathāna kaji hi chuida khalei da khaleibing mangli maphaninglu. Ithum katonga hi kathāna sera, mai chuida khalei awunga leida lei, chiwui thili chief minister leida lei, minister leida lei, officers leida lei, kha tangwui kathānala leipapama, church wui kathānala leipapama, shimkhurli kathāna leipapama, ngasotnaowui maraklila kathāna hi leipapama. Ithum hi kathāna sera. Mashungda leiakha, ithumwui yur hi mashimānmana. Ithumna makhamashung atam tharan chili yur hi shimāna. Varivarawui bichar chi leiya kajina. Atam kasāngkha i Varivarawui bichar maramli i mamatuimana. Kha marak marakli Varivarawui bichar maram hila ithum theikakhui phāi. Varivarana ithumli leishiya. Kha awui leikashi hi ithumna pailāk eina makhuimara. Ana leishida ithumna mamashungakha shimānra. Awui bichar hi rālāka. Khareli kharā thāda aja ithumwui mirinlila thāda rāpapamra. Kachithā azak eina rānikhala kaji matheimana. Kha rālākra. Ithumna mamashungakha, ithum khalatta mang phaningda leiakha rālākra. Aja ithumwui kathānabing, Tangkhulnaowui kathānabing jihaosa. Secular wui kathānabingla, church wui kathānabingla, aja hi ithum khalatta mang kaphaning hina chungmeikahaina. Mai khamathā leiya, secular wui kathānabingla khamathā leipapama, Church lila kathānabing hi khamathā leipapamei, society li kathānabing khamathā leipapamei. Kha hibing hi mashing shānshap china wo. Akha khani da shānshap china. Kachungchāngbinga achā khalattawui mang phaninglaga zatthuikahai hina phaning, kaphaning chungmei. Aja ithumwui Tangkhulwui kathānabing hi mashung sāsi chiakha, nathum kachungkha Bangalore li mapamsāmara. Nathum shimli ot samphangda pamsāli pānthei. Ishi Tangkhulwui kathānabing mashung sāsi chiakha, Bangalore li pamda khalei hi nawui apam hi ngateisāra. Aja nana restaurant li ot sāda leiakha, Tangkhul kathānabingna khareli mashung sāsi chiakha, na restaurant wui manager maningakha restaurant wui akhava sāsāli pānthei. Na aja hili Bangalore li PU tamda rākatā hi, kathānabingna mashung sāsi chiakha nathum kaikha PhD khuida leisāra. Bangalore li mapamla ayar ngaleili mahollāk eina ot sāda leikasā kachungkha leisāra. Kha ithumwui kathānabing hina, nana ina samphangran kaji chi, athumna khuikahai atam tharan chili, athum khalatta khalok khuikahai atam tharan chili, nawui sharuk marākazang atam tharan chili, nawui lairik katamli, nawui mirinli sākazana. Kathānabing hina mamashungakha, ithumwui mirin hi shimāna. Ithumwui kathānabing hina nathum kachungkha ot samphangda Bangalore makhaleila khipānthei, shimli ot samphangda leikasā, Bangalore makatāla. Shimshong leida khalei kathānabing hina ot shokran chibing chila mashokngasakthu. Post leira kharanbing chila maleingasakthu kida hili ithum tākahaina thāda kachungkha leipamda lei. Yaruibingna samphangran lan chi, pangshap chi, ningkhān chi athumna khuithuihaowa. Khali, ramli, miran chi athumna sākazāhaowa. Chieina ithum hi chotkahaina. Shongfala mathāda sāsei, masārarthu. Achāva, ithumli miran chi ngarakzak eina misāsi chiakha, ithumwui shongfa mathāra. Achonthang, achākum chila, masāngrangaida ajakum Ukhrulli koila hailaga, khamui kakhok thāda khokshokpailaga, koila haikahai chi chang, quality mamathāthu kida. Da chi ot kasābing chila ithumna kapangsangdala, contract sālu kajila ithumna kapangsang pampam. Paisāwui chila ithumna khamina, ithumna mathālāk eina mayangakha thāda shimān papamra ithumwui. Tara mangkhavaila chi papamma, ram akhali tara hi mangkhavai maleimana kaji hi khasak kahaina. Tangkhul ngaleili kazing mathālāk eina roda lei, kasāda tara tangkida, mai kaphung tungli lei ithum. Kha ngahong leihaiakha tara hi mathengranmana. At least ithumna samphangran basic chiya ithum tara hi mavātki kajina. Kha tara hila vāthaira ithum hi. Atam akhali masāngranga, Kohimali Brazil wui eina Vareshi kathāna akha rālaga, Kohimawui chuimeithui kaji church akha lei, Catholic wui church akha. Chili kālaga Kohimawui keinung hi ngashan yang chieina, Brazil wui kathānapa hina hāngi chi, "Ach, Kohima hiya iramshongwui favela thai," da hāngi chi. Nathum kai mathei favela kaji slum kaji de. Ithum mi pamkhavai kaji maningda slum, yang slum kajina da. Kohima hiya favela, slum thai kajina. State akhawui capital slum thāakha kathāhaoki kaji. State akhawui capital li invest sāran, yang shongfawui vang nika, shimwui vang nika, nalawui vang nikala invest sāran chi, kathānabingna katei kazāhao. Chithāhaokida town chiya, city chiya develop sākhavai maleithu. Ukhrulli nathum sonao thanung lengrala, shongfala mathāda malei. Nalala mathāda malei. Infrastructure maleimada. Kathānabing hina mashungda leiakha, ithum mirin ringphai. Kathānabing hina nguihaiakha ithum mirin shimāna. Kha kathānabing hili ithumna kapangkhuidala. Nana aja shangkāda khalei kashan kachon hi nana vālaokhuida, mina nali namphu sāda lolo khami maningla, nana dukanli vālaga i phunghon hi lusang lokhuira, khangarao hi lokhuira, kashan hi lokhuira da nana kapangkhuida, laga nana kapangkhuilaga sanglaga kānda. Chithākhamei eina ithumwui kathānabing chila chi papama, ithumwui kathānabingna ithumna kapangkhuida. Athumna phārala, shirala, ithumna kapangda. Hoksā sāki kaji na dukanli vālaga hoksā chi nana vālokhuidala. Hoksā kashui sāki kajilala, angnam khaleipa sāki kajilala, nana kapangda. Ithumwui kathānabing hila ithumna kapangna, mi khangateili ithumna khi lam sāpai, maphenpaimana. Kathāna kakapang atam tharan chili ithum pava mashunpali mayangla iwui shimkhur, iwui shang, iwui ram, iwui range pali yanghaowa. Hithā chieina ithumwui ram hi, Tangkhul ram hi chotkahaina. Kha kathānapa hi mashunli zatla, kathānapa hi Vareshi ningai zangla, chithā sāsi chiya, ithum Tangkhul chotda khalei hi hiyākha machotmara. Nathum kachungchang aja Bangalore li mapamsāmara. Shimli ot sāda leisālapai. Foreign li ot mathākhamei ringphākhamei sāda leisālapai. College, university li chuilāk eina tamda ot kasā kachungkha leisāra. Kha shimshong ngazan haokida aja ithum hi chotkahaina. Chithākhamei eina church wui kathānala chi papama. Secular mang, politician mangli kaphen maningmana. Ithumla compromise sākahai kachungkha leihaina. Khamashungpali maleishila, kha lan pangshap maikaka hili ithum miphāthuikahai kachungkha leikahaina. Khipāna thei, i arui pulpit li kālaga matuida khalei hi, i khalatta khangkākahai vang khamatuili khipāna thei. Iwui phasā ningaina ritmeida khaleili khipāna thei. Pulpit li kākha nathumna nganāda lei, nathumna ili yangda lei. Ina iwui atam hi, iwui apam hi ina shichinvai, nguipai. Communication hi nathum communication kakhuibingna kathei theida leira. Ina tui khamatui mong eina, ina nathumli manipulate sāpai, ina nathumli chireipai. Varivarāwui ming eina, ina nathumli katei zāpai jina. Khipāna sā chikathā ithumli, ithumwui church rin hili chikathā hila kachungkha leipapamkahaina. Chiwui vang eina mi kachungkhana church li mashitkasang hi leikahaina. Kajipava pulpit wui moral authority hi shimānphokkahaina. Church wui kathānabingla zangsera, ithumwui compromise kasā hili, secular mangli, politician mangli, officer mangli maphenmara. Kakashunga kathānabing hiya ngateiya. Ina example akha mige thāda. Moses hi kakashunga kathāna akhana. Ana Israelnaobingli raopam eina hoshoklaga ningkhānmi. Israelnaobingli ana ain hi miya. Israelnaobingli khunnao sākasibing chi, ramnao sākasā mibing chili Mosesna miyur onngasaka kajina. Yang, shapshitwui eina hāngakha, Israelnaobing hi tribal nao sākasābing chi Mosesna thānlaga nation onngasaka kajina. Kashunglāk kahaiya kathānabing hi yur semma. Ishi Tangkhulnaobingwui kathānabing hi khipāna aja Tangkhul ramnaoli yur semda leikhala? Chāmda khaleibingli khipāna lanwui paisa hi misangda khaleikhala? Moses thāda pangshap mida khalei leida leila? Mosesna awui mirin peichaoda Mosesli, Israelnaobingli thānlaga athumwui promised land chili thānzanga. Ithumwui shongmiakha ina nathumli zingkum 40 thānhaira, ara ili sāman milu jira de. Kha Moses Varivarana ngashitmi kahai apam chili mazangmana. Kathānabing chi chithāi. Kathānabing athumna sāki kaji chi rāra sālaga iwui sāman khikhala kaji maphāmana. Kha ina thānda khaleibing china ngashitmi kahai apam chili, atam chili vāhaiakha shaphaira kajina. Moses pava promised land li mazangmana. Kali chifuhaida khalei matheilaga, miwui ngaleili chifuhai sālaga pānda, aja rāshungda ali kali chifuhai apam chi khipākhana matheimana. Kathāna kashung kahai akha sāna. Ithumna phaningungsa. Israelnao khani Egypt li, Israelnao akhali Egyptnaona chakshida sā chieina Mosesna Israelpali chi kankhuidala. Jethrowui naongalāvabing yaowui tara mangra kaja atam tharan chili mibingna mamangasakmara kaja atam tharan chili Mosesna vālaga athum yaoli yao Mosesna tara chi midala. Moses kathānapa hiya makaphā makhayā kathei atam tharan chili kasā eina mapammana kajina. Makaphā makhayā kathei atam tharan chili a mashāzanglaga mashungkhui kajina ko. Ithum pava makaphā makhayā theilala thāda, ai chi maphāmana. Kha thāda pamhai. Ang, as mi akha chili chakshi sāda lei, chi maphāmana. Kha vālaga mashungkakhui, mashungkhui khami chi malei jila. Da Moses, leader khamathā hiya kathāla jiakha makaphā leiakha a mashāvāzanglaga mashungkakhui chi lei jina wo. Hikathā leader hi ithum darkar kasāna. Ezekielna marān kahai chili kahāng, Prohona, Varivarana ithumwui yaokahoma sāra kajina. Chili nathumna tang munlai na nganāda leiakha, David, iwui nao David chili wungnao sāngasakra da hāngda. David thida kasāngaira jang, Ezekiel atamli. Davidli awunga sāngasakra majimako. Wungnao sāngasakra kajina. Awungapa chiya Varivarana sāra. Davidpa chi wungnao sā kajina. Prince, ali sāngasakra kajina. Davidwui naothunla, David kathāmila, ana Varivara masāmara, kha wungnao prince sāra kajina. Ithumwui kathānabing kachungchanga awunga sāra jihao, awunga ningai leihao, mili sheba sāra kaji hi pangda maleithu. Chieina ithum chotkahaina. Ishiwui Vareshiwui calendar athishurda aja hi Christ the King Sunday na. Sunday kajiwui theme avuvu khalei, tuikui avuvu khalei da khaleina. Ajawui Sunday hi Vareshiwui calendar athishurda Jishu Khrista awungawui Sunday na. Ithum katongkhawui awunga hi Jishu Khristana. Lan chinala maningmana, paisa chinala maningmana, minister chinala maningmana, officer chinala maningmana, kha Jishu Khristana. Mibing china Varivarawui ming singda mashunda sāda vāsāda leiakha, sāda athumli masot chikatsa. Kha kathānabing china mamashungda leiakha ithum Moses thāda kasā eina mapamra, ithum criticize sāphalungra. Ithum mashungkhui khavaiwui vang sākhuiphalungra. Achon masāngranga, ajawui kachāng hili Mizoramli, ashiwui Mizoram Public Service Commission wui chairman hi Vareshiwui Reverend akhana sāthuikahaina. Hili tamsai. Iwui classmate na. Reverend Joe Sangliana Colney da. Mizoram pashiva ashiwui public service hili phākhavai, mashungkhavai da Reverend akha hosanglaga member mang maninglaga chairman sāngasak china. Kathānana mathākha yur ringphāya, mi ringphāya. Reverend Joe Sangliana hi iwui classmate sāsāda i theiya. Leadership themlāk kahaiya yaronnao akhana, mi akhana. Mashun kathei mi akhana. Habijabiwui mi maningmana. College hiwui history hili rimeithuida tribal nao akhana hostel secretary kasā hi Reverend Joe Sanglianana kasāna. Awui mamangli khipākhana tribal nao khipākhana masārangsai. Awui capacity chi theihao, awui mashun chi theihao kida college na ali kapangsangna. College hostel secretary chuilāk kahai post na hiwui campus li. Ithumwui mirin hilila, ithumwui kathānabing hi Varivarali kathei mi, Varivarali shurda khalei mibing hi ithum kapangsangphalungra. Hikathā mibing hina ithumwui akhava sākha, athang Proverbs 21 wui 2, 29 wui 2 li hāngkahai thāda, khangarong mina pangshap kasing tharan mibing mathāna, mathāna. Kha makhayā mina khamung tharan mibing ringai. Ithumna ringahaiakha chieina tanghaosa. Shokrāda khalei generation li mathānkhavaibing vang, ithumli thānda khalei leaders bing hi khamathā pangkhavai vang, Varivarali ithum seihā sāsa, kala Varivarali ithum pangshap posa. Amen.